وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام، بين مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا، خصوصا صاحب هذه الدار الشيخ عبد الصمد مالينبak، الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ إبراهيم الخواتم، محمد بن عبد الكريم السماني البدري، الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، الشيخ شهاب الدين البنجري، الشيخ نووي عمر البدري، الشيخ جلال الدين الأسماعي، الشيخ ولي عبد الله البنجري، الشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري، خصوصا من جديد، خصوصا من سليم الجودي ومعلم الجودي وحبيب علي محمد حسين البشري، ثم سنة وقرابة جبرة أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم وبعلومهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادهم وخصوصياتهم وكراماتهم. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعمنا بالإيمان والإسلام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام، وعلى آله وصحبه إلى يوم الزحام، أما بعد. وقال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. ثم قال. Marilah dalam kesempatan di sore hari ini kita sama-sama mengucapkan alhamdulillah, rasa syukur puji kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada sore hari ini kita diberi kesempatan oleh Allah untuk menambah-nambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita menuntut ilmu. Salawat dan salam tak lupa kita curahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat beliau ila yaumil qiyamah. Jamaah Majlis Taklim rahimakumullah. Pelajaran kita selanjutnya yaitu masih lagi tentang menyuruh kebaikan dan mencegah dari kemungkaran, amar ma'ruf bahasa Arabnya, nahi mungkar. Menyuruh kebaikan, mencegah kemungkaran. Amar menyuruh, nahi mencegah. Amar ma'ruf nahi mungkar. Dan setengah manusia menyuruh dan menegahkan raja-raja dengan dikarasi, padahal ia tiada ditakuti mudarat akan dirinya itu. Lamunnya inya kada takutan mudarat dirinya, nah itu boleh haja manu raja. Inya kada takut ditahan urang kah, diapa urang kah, kada takutan inya. Nah, itu ada sebagian manusia. Menyuruh menegahkan raja-raja dengan dikarasinya, padahal ia tiada takut mudarat akan dirinya. Nah, itu kada apa-apa menyuruh mencegah kemungkaran. Nah, tidak takut mati, tidak takut penjara, tidak takut dibunuh, tidak takut dibunuh. Nah, itu silahkan inya. Inya mencegah kepada kemungkaran kepada raja-rajanya. Kada takut mati, tidak takut di penjara, tidak takut takbir. Nah, terserah inya itu. Nah, inya kada takut mudarat, kada takut di penjara, kada takut dibunuh, kada takut di anu. Nah, kalaunya tadi, kalau kita takut mudarat, nah itu kada wajib, kada wajib di sini. Kalau kita takut mudarat, takut dibunuh, takut di penjara, itu kada wajib mencegahkannya, memaksakannya itu kada wajib. Nah, nang berani ada jua sebagian manusia nang wani kaya itu. Nah, kada apa-apa, silakan. Dan dalil yang menunjukkan akan yang demikian itu, ya kalau ini ada jua kalau orang kaya itu, orang wani di penjara, wani dibunuh, wani dianu, berani takut, kita takut mati, tidak takut di penjara, tidak takut anu. Ada orang kaya itu mencegah, karena mencegah kemungkaran, nahi mungkar, amar ma'ruf, ada jua gitu. Nah, ada dalilnya jadi wani kaya itu yang menunjukkan akan yang demikian itu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "خير الشهداء حمزة بن عبد المطلب، ثم رجل قام إلى إمامه فأمره ونهاه في ذات الله عز وجل فقتله على ذلك." Kalau yang dahulu kan kita bahwasanya dikarasi itu lamunnya dapat apa, dapat kebaikan, dapat faidah, itu kada apa-apa, boleh aja. Mangarasi raja gitu. Kan semalam kita lamunnya ngarannya menyuruh kepada bubuhan raja sultan itu kan ada empat semalam. Yang pertama at-ta'rif, yaitu memberi tahu. Nah, ini haram hukumnya. Nah, ini kada boleh, sudah aja habis. Kewajiban kan situ aja. Itu amar ma'ruf nahi munkar jua sudah madahi, sudah madahi lawan apa ngarannya, lawan camat, sudah mamadahi lawan wali kota, sudah madahi lawan gubernur, ini nah kada boleh, haram hukumnya, ini kada boleh, anu hukumnya, sudah habis. Mungkin situ aja dulu. Itu yang pertama at-ta'rif. Yang kedua al-wa'zu, yaitu menjagakan dan mengingatakan dengan menakuti akan neraka dan menggemarakan akan surga. Nah, ikam lamunnya jadi pemimpin itu ini, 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 ditanggung jawab, bertanggung jawab. Ini masuk neraka, kena masuk surga. Lamunnya adil. Nah, nang katiga apa? At-takhsyin, yakni dengan dikarasi pada perkataan dengan memaki atau barang sebagainya. Dikarasi. Itu dimaki-maki boleh aja. Kalau inya adalah jahat inya, kalau inya zalim inya. Keempat, al-man'u, yakni menegakkan dengan perbuatan yang gagah, yang dikarasi. Boleh aja dikarasi juga. Kalau itu ngarannya adalah mudarat. Apa ngarannya itu? Zalim banar. Boleh dikarasi. Nah, nang sebagian manusia tadi menyuruh kepada raja dengan tidak takut mudarat tadi ada dalilnya. Artinya, yang terlebih baik orang yang mati syahid itu, yaitu Baginda Hamzah anak Abdul Muttalib. Itu nang sidin gugur di Uhud, Sayyidina Hamzah. Gugur sidin perang di Uhud. Nah, itu masih ada situ lagi gunungnya tuh habang. Kemudian, maka seorang laki-laki yang berdiri kepada imam, yakni raja, maka menyuruh dengan berbuat kebajikan dan menegahkan ia akan dia daripada berbuat kejahatan, karena zat Allah Ta'ala menyuruhnya. Azza wa Jalla, maka membunuh raja itu akan dia atas demikian itu. Nah, itu mati syahidnya. Inya kada takut, matinya mati syahid. Kayaknya menyuruh kebaikan, mencegah kemungkaran, lalu inya ditangkap, bila ditangkap dibunuh. Itu matinya mati syahid. Ini dalilnya. Waninya. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin jairin, wa in sahiba dzalika in qutila fahuwa syahidun." Artinya, yang terlebih afdal perang sabil itu yaitu perkataan yang benar pada sultan yang zalim. Pada sultan yang zalim. Kalau sultan yang zalim itu, kita kada boleh sembahyang di masjid. Kita kada boleh melaksanakan azan. Kita kada boleh sembahyang. Apabila misalnya sembahyang, nah, kita kada boleh mengerjakan syariat. Nah, itu ngarannya zalim. Kada sakulah, kada boleh berjilbab misalnya. Nah, zalim ngarannya. Maambil harta urang, nah, itu zalim. Dan bahwa orang yang mempunyai ia perkataan yang demikian itu, jika dibunuh oleh sultan itu, maka itu mati syahid. Menyuruh kebaikan, ya, mencegah kemungkaran, lalu ditangkap oleh orang, dibunuh, maka itu adalah matinya mati syahid. Habis mencegah kemungkaran, kemudian kita masuk lagi babul asyiru fi adabil ma'isyati wa akhlaqin nubuwati. Bab yang ke-10 pada menyatakan adab kehidupan dan menyatakan perangai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bulan masuk Masih bulan Muharram, Safar, nah Rabiul Awal. Ini kita menceritakan tentang adab, akhlak, budi pekerti kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang jadi panutan, jadi suri teladan, contoh. Nah, ini kisahnya, kisah akhlak Rasulullah. Kalau kita di Maulid itu sedikit aja kisahnya. Nah, kalau ini kita di dalam kitabnya ada berapa? Kayaknya banyak nih kisah-kisah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini di antaranya. Perangai Rasulullah nih kaya apa? Tahu kita. Nah, بيان تأديب الله سبحانه وتعالى حبيبه وصفيه محمدا صلى الله عليه وسلم بالقرآن. Ini suatu keterangan pada menyatakan pengajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kekasihnya dan pilihannya, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan disebutkan di dalam Al-Quran, "إنك لعلى خلق عظيم." وإنك على خلق عظيم. Sesungguhnya engkau Muhammad adalah mempunyai budi pekerti yang agung. Mempunyai pekerti nang bagus banar. Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, "اعلم أنه كان كثير الضراعة والابتهال دائم السؤال من الله تعالى أن يزينه بمحاسن الآداب ومكارم الأخلاق." Jadi ujar Imam Ghazali, katahui olehmu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia banyak merendahkan diri. Kada pernah tuh Nabi itu sidin paling kuat, tetapi kada merasa paling kuat. Nabi itu paling kuat beribadah, tapi kada merasa Nabi kuat beribadah. Nabi itu alim banar, tapi kada merasa alim. Nah, kaya guru kita Sekumpul tuh gambarannya. Sidin itu ditakuni oleh guru sidin, Syekh Saman Mulia. Nah, apa aja di dalam Jurumiyah, dalam Mukhtasar Jiddan, di dalam Kawakib ini, dapat Ibnu Malik ini, dalam Ibnu Aqil ini, dapat terus, habis pertanyaan dapat terus. Nah, imbah tu ditakuni si julak sidin tu nah. Bulu katiak kan berapa? Nah, kada tahu jar. Habis tu pertanyaan. Nah, di sini jangan merasa pintar ikam. Nah, pertanyaan jawab terus, pintar banar orangnya. Nah, tapi baguruan itu malajari supaya jangan sombong. Tahun itu kada dapat, sidin kada dapat. Supaya jangan merasa sombong. Ada ini merasa tawadhu, dapat. Ditakuni ini kada dapat, ditakuni kada dapat, kada dapat. Napa jadi kada dapat ikam jar? Tawadhu ya. Kada handak menjawab dengan tawadhu. Padahal dapat merasa tawadhu. Sombong ngarannya. Merasa tawadhu kan sombong. Ada jua ditakuni kada tahu jar. Ditakuni kada tahu. Kenapa? Ada dalilnya jar. Kenapa? Lamunnya ditakuni baucap kada tahu, dapat ilmu sudah. Nah, itu salah. Nang bujur itu ditakuni urang, loading dulu. Loading itu nya bapikir lo, bapikir tentang ilmu. Kenapa ini pikir teh? Dasar kada dapat. Kada dapat ilmunya karena dia memikirakan jawaban itu tadi. Memikirakan itu mencari ilmu kalo, nah, dapat ilmu inya sudah memikirakan. Lamunnya apa ini? Kada tahu. Langsung kada tahu. Itu ngarannya kada ilmu. Langsung kada tahu. Urang meloding dulu, nah, loading dulu, nah, mikir dulu. Apalah. Nah, itu mikirakan ilmu, nah, ini dapat ilmu sudah inya. Karena ini pikirakan itu ilmu. Jawabannya tuh nah. Nah, dasar kada dapat. Nah, itu dapat kada tahu lo. Nah, itu hanyar dapat ilmu. Lamunnya ditakuni kada dapat, kada tahu. Nah, itu dasar kada tahu bujuran, kada dapat ilmu ngarannya. Artinya, ketahui ilmu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia banyak merendahkan diri, kada merasa sidin tu paling bungas dah saduniaan, sebaik-baik makhluk, sebaik-baik pencipta sudah. Ahsanan nasi khuluqan wa khalqa, sebaik-baik penciptaan dan akhlak. Merendahkan diri dan banyak berdoa. Nah, kalau Nabi itu nangapa aja handak pinta sidin, iih tarus, jangan meminta, ditawari lagi. Kam napa? Gunung tu handak betawar lawan Nabi, handak jadi emas. Kawa. Gunung tu besara lawan Nabi ini nah, ya Rasulullah, minta pian lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya ulun ini nah marimik orang nang manawaki pian tu nah. Ujar malaikat nah, berdoa pian. Nabi, nah, itu besarah. Sama jua Guru Sekumpul tu udah begeritik handak makan anu, makan sop. Hanyar begeritik, ada orang matok tok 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 tok. Apa? Nah, nah, sop sagan pian. Hanyar begeritik handak, sudah ada orang matari. Hanyar begeritik handak, handak makan sop, sudah ada orang matari sop. Nah, ada kita begeritik di hati, menyambat tuh, iya ada dapat jua. Disambat, ini orang begeritik handak aja, ada matari. Sampai di WA tuh nah, diandak di anu, di gambarnya aku handak banar makan sop ini ya. Nah, kehandak tadi liur aja. Sabarataan orang baca, nukar jua orang. Di dalam hati itu kan supaya ada orang matari nih. Soalnya dasar kadada. Nah. Behimat berdoa, kada kabul dan. Ha, banyak berdoa Nabi. Ia akan Allah Ta'ala, padahal senantiasa berkekalan ia memohon Allah Ta'ala bahwa memperhiasi ia akan dia dengan adab yang baik dan perangai yang baik. Nabi itu selalu berdoa, lamunnya handak apa aja. Doa tarus. Handak keluar rumah, bismillah tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Memuruk sandal, bismillahirrahmanirrahim. Memuruk baju, bismillahirrahmanirrahim. Nangapa aja doa terus. Sampai handak guring, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu jahri ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa rabatan wa rahbatan ilaika la malja wa la manja minka ilaika, amantu bika, bika bila. Hanyar guring, ya Allah, ada kita baya tarabah aja. Belum sampai habis bacaan, guring sudah. Ya Allah. Nah, kaya itulah Rasulullah. Baya kita ada jua nah, anu, di dalam, anu, di muka TV. TV belum menonton sidin. Nah, TV nang menonton sidin. Sidinnya mengaruh muka TV. Begantian sidin. Nah. Maka ia bersabda dalam doanya itu, "Allahumma hassin khalqi wa khuluqi." Hai Tuhanku, baikkan olehmu akan kejadian diriku dan perangaiku. Padahal sidin itu sudah dipuji Tuhan sebaik-baik akhlak, tapi sidin tetap minta, "Baikakan ya Allah kejadianku dan akhlakku." Nah. Yakni baikkan olehmu zatku dan sifatku, yakni baikkan akan zahirku dengan mengerjakan ibadah yang zahir. Jadi nang baik nang anu itu, kejadian itu artinya kawa beribadah. Nah, zahirnya kawa kita duduk, kawa kita menuntut ilmu, kawa kita berjalan menuntut ilmu, kawa kita sembahyang menuntut ilmu, kawa kita sembahyang, beribadah, mengerjakan ibadah yang zahir, dan membanyakkan batinku, yang membaikkan batinku dengan mengerjakan ibadah yang batin. Dan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memperkenankan doanya dan menyempurnakan ia akan dia dengan firman-Nya, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kepadaku, pintalah olehmu akan daku doa, niscaya aku perkenankan bagi kamu. Ini Tuhan bepadah, pasti kita doa kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma Allah nang mengabulkan tu balain-lain, berbeda-beda. Nah, ada misalnya kehilangan sapida. Ya Allah, gantiakan sapida ulun, ya Allah. Ulun kehilangan sapida, ngalih kena masjid ke Masjid Mubarak sapida. Langsung diberi Tuhan, dapat sapida tadi mancungkung di muka Masjid Mubarak ini sapida. Doa langsung kabul. Doa yang pertama langsung dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat sapida. Kemudian yang kedua minta, ya Allah, sapida ulun hilang, kada dapatakan, ya Allah, doa ulun maka pian mengabulakan doa, kada dapat. Kada dapat. Tapi ada orang nang memberi. Itu jarang ada, sapida aku nang kada tapakai, hanyar aja aja nukar, pakai aja pian sagan ke Masjid Mubarakah. Diganti Tuhan. Didapatakan Tuhan, dikabulkan Tuhan, tapi nang lain dapatnya sapida jua. Nah, itu diganti Tuhan, bukan sapida nang hilang tu, tetapi ada nang lain. Atau jua diberi Tuhan nang apa, nang lain jenisnya. Diganti Tuhan, diganti tapi nang lain. Yang ketiga itu, nah, disalamatakan Tuhan. Kenapa jadi hilang? Ya Allah, nah, sapidaku hilang. Jar Tuhan, jangannya kada hilang, jar Tuhan. Ikam tahubalit tamasuk ka dalam got situ, nah. Nah, jadi karena itu lalu kuhilangakan supaya ikam tu salamat. Nah, itu disalamatakan Tuhan. Seandainya ikam basapida tadi tajungkang ikam, oleh karena hilang, lalu ikam salamat. Nah, itu. Nah, yang keempat itu diganti Tuhan nang lebih baik. Hilang sapida, ya Allah, gantiakan, ya Allah, sapida ulun ada yang kena barakah. Sakalinya ada anak kah, cucu kah, manurakan sapida, sapida beces, sapida listrik. Nah, ada lagi menginjak. Nah, sapida listrik, pian nyaman kena basapida nang barakah, manggas haja lagi, tapi jangan bakajutan manggasnya. Nyut. Habis cesannya, kawa jua maninjak pulang. Nah, itu lebih baik lagi. Lain gantiannya sepeda itu, tapi gantiannya lebih bagus. Kemudian yang kelima, kada kabul jua, hilang bujur sepeda. Gantiannya kadada jua, taungut. Bajalan ka Mubarakah. Bajalan, ya Allah, ulun minta gantiakan, kadada jua ganti-gantiannya. Sampai meninggal kadada lagi. Sakalinya di surga. Nah, ini nah doa ikam nang kada kabul. Ini nah gantiannya, doa ikam nang kada kabul. Nah, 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 nah. Ya Allah, seandainya kaya ini gantiannya, niscaya aku meminta lawan Allah supaya doa tu jangan ada nang kabul. Jangan ada nang kabulnya doa, di surga aja gantiannya. Nah, Tuhan tu lah. Nah, jar Tuhan, "Ud'uni astajib lakum," berdoalah kepadaku, niscaya aku perkenankan doanya. Aku perkenankan bagi kamu doanya. Cuma kita nah kada merasa, handak situ sini tarus. Nah, itu adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini banyak lagi nih akhlak Rasulullah nih. Mudah-mudahan kita diberi Allah Subhanahu wa taala panjang umur, diberi kesehatan, diampuni Allah Subhanahu wa taala dosa. Kita kawa pulang menuntut ilmu minggu yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.